Tripura hastio jong abahai juda lukurokno nungo kwbangma bikhrarok rang sanai namani phiaba abo hinkhe boini naikhe kisa juda mano tamoni hinkhe lukurokni thani rang sanpano phiaba bo kwbangma khorang tiklai suini tokni purni haikhe ba juda khorang khaino rikhuni mano phiaba norok naikhe hinkhe poito chanai naya hinkhe poito chaklak rajakhor agolini dimsagar pargo phainai aba haikeno juda khorang khaino boini thani rang sanka khoroksa dong luk